Trí dó héan náid beo dí réimh bhríonan seo go léamh roinnt scéalta breise, scéalta nóíocht a breise nóir éirí liom a thuairt daobh inné mar tháinig slódaine a bhaile agus méid taifeadú agus tá nó bhéigean dom deire a chur leis taifead agus bosrúa sin. Níl is agam a sé deir Donald Trump gur nachhfuil in atú éráide ach chud i géal síneach. Gur fear seftú lé ina ghuaigh chunaí telefóin gur Taiwan. Tá mí aimú go leor san Nidáil agus san Eorop. Tá an tír sin formhás. An ghost ship in Auckland, drastil sé riochtanis, tá sagam sin. Eileen, Toigo Corp, Kevin J. McEnroe a bhaile ón Siúrdáin, Meiriceá in ionsaí féinmhairthe ag bhunáit ba Saidiúr Scéalta nó de chuid na fórsaí Scéalta agus Mario Tuairisc. Tá Mario Cuomo ag áardú go ndéim fisrúcháin chloiontacht cineach i bhríosú Nuacht. Taréis gur go ndearna a New York Times gur ailse New York Times sra ailt thug le fis gur raibh Kimi gorma fínós níos minicí agus níos déine ná Kimi geala agus gur chuirú gaibhniú éonar orthu níos minicí. Michael Slager in South Carolina chuair mé seo agus túirtí mé a ríise siarfré. Wari Michael Slager fear gorum neamh aramtha taréis é a stoppa ina chár. Tá chuireadh srial é ach taréis rins léhantaí ní dóilem go raibh sé faoi srial níos faide ná sin. Chuirú tugadh mí srial ar a bróisias agus b'fhaigh ar inchúise óirí tríal uair nua lorug. Well, an gréadtá go mbeadh iarrthaidiúirí ag seasamh leis na bundúchasaí in Standing Rock. Sú sé iad dal an scéal agus thaca siad leis an gine an píblíne óla a aitiúrú. Well, má tá hatchimals idir gníomhach nílid nuair nach bhfuil teacht orthu. Deir na targóirí nach mbeidh hatchimals rais as na siopaí go dtí míanar.
Ní is agam mi cé mar atá sé in cheannaire cheannad na Breise ach tá réan Dheireanach churtha finraí sa cheannad is dócha margheall bhreithúnas bhreithimh gúirt uachtarach na tíre sin. Tá an túsal Dheireanach tí dul a shrial I gás éilítheachta a bhfuil brústach ceangailte sús leis freisin. Well, fair play do phríomhmhéara na Seapáine Shinzo Abe. Sé sin an chéad ceannaire Seapánach cheannaire ag an ámé a thug cuairt an Sia Híre na Stáit Antaithe I Pearl Harbor 65 bliain ná hin, so bailú dír. Tá caiith mé seo laragus a bhuclór gan mé leis scéal. Chum fágan dhéanam mé. Caiith mé laragan éis. Náirithe is dócha. Ní his né, caiith go leor ahis. Náirithe, ní hé náirithe faoi smá. Ír cóteálaí faoi smá. Se Meiriceá de chuid Rutgers agus brisú as a fust margheall bhíúsáid. Margheall a ghaí chaise go míúsáideach leis na himleoirí. Ach tá sé ag tuilimh meas na naoine inis agus ag ghlacha páirte is spórt ard scaile. Bailú dír má sé. An bhfuil clúsáin fuaimsríontacha agat. Má sé tá seans 50% nach bhfuil siad fuaimsríontach in éachar. Tá 50% de chlúsáin fuaimsríontacha níos glóraí, níos cálánaí, níos toranaí ná mar a cheapan tú. Níor leis céal. Teoranaí? Níor chuir siad an tríon a dheall siad leis na cáláin. Sé. Scafail. Má hiúlann tú timpeall Nuacht feice tú scafail an tám ar fad. Tá ag rá inis in Nuacht go gathe scafal a bhainte nús séimí inní a thógáil. Sin féráilte siad. So sin iad na Scéalta móra, stoppi mé inis. Agus leanaí mé ag dtíon chéad taifead eile. So tásúla gom gur bhain sibh tairmhe as sin, bhain mise tairmhe as,
agus go maiid muidir caiinsli chéile ríis ar bhd. Slán.